waters that deep panteth for, the waters so my soul. Hai làm sogo jotono bukra Yesu Kristo ng bay. Kaito chuba mo bay. Hai sung jorama pika. Jotono sung borong klayo. Tini bani kok no sung mani nei hai. Jorana lai piyo ng kisisa. Tini ni simi ang nironi thani tukuna muzuk manike Christian bai osung sani halok notu ye tamani male jeng Christian ngia keba asai katal ngia keba muthangsak mani yagulobu jeng osung sanono tongwi tongko Yesu Kristo phaya sak jorate जों असंसाराव दंनाय जों जिसु ख्रिस्ट गिबलि फाइप्र सिमिसे बयद खलायनाय राव बा मुथांजाग राव याखेबा गोबै ख्रिस्टान राव बबाय बादसा लाङै मुलफिलै लाङै लांजानाय अबसं बाइबेल लोगो तेबो आगेरावबो सोलोंलायखाया गत बफायासानि जों असंसारावनो दंगै दङ असंसारंखा सुंसबाय खोप्लों असंसारावनो जों दंगै दङ गेताबो बननो जों सिनि वार्कशॉप लायनो ख्रिस्टान बाय संसा नि हालो बाहायके दंथाय बा उ हालोनो जों बाहायके बवै दंथाय बनो जों वार्कशॉप लायनो पहिलासकां Pwede siyang Bible port na liyan Pwila John chapter 2 15 ni Jimmy 17 jora Pwila John 1 John chapter 2 15 to 17 Man kangke nirok Nironi Bible tong kangke jeprok khanawo Bible loge nama ke pelai khana chawo ang pornai 15 ni chimi 17 jar noro o sangsar no ta hamjak di o sangsar ni mungsano phano ta hamjak di sangsar no hamjak ke le noro apano hamjak di maya tamni hunba o sangsar ro tong mani beba khamya muchung maro mokol bai nugui manna musuk maro o sangsani maniro no tiyi kung chukna sukmaro omorok beba no apani aroni phaimaya o sangsani phaima se o sangsa te o sangsa ro boro manna musuk maro beba no pairego pia kaidor musung tei tongnai borokhe bon molbrum no kathang tongplainai o elemba poreman bisente kaitor suno ketal ke hamari klaiten gatsen oro na poriskar ke nuka sungsano ta hamjati sungsani tongmani manai khuni no ta hamjati o sungsani manai ro apani orni phaimani ya o sungsani mokolni musuk mani besakni musuk mani abo beba no salsa pai thangnai nei sao Gao Gabino, or Sungsar Sing Zini, Tongmani or Sungsari Mani, Kuno, but there's a Tongmani, Nini Pan, Hundi, Nini Mani, Hundi, Nini Bushakni, Mucho Mani, Hundi, Bevan, by the Nikan. Because the approaching top only Sai Pro, Sikla Pro, Sana Musuk Mani, Tonga Musuk Mani, or Repon Musuk Mani Tong, Kinto, Sing Bura and Proke, Butchik Prokes and Nuguya, or Musumar, by the Nikan. Guess over Bible or Musawa. Sungsani beba ne pairit mana pai thangnai kai to ni orni je phaimani kai to je sini bagai rongai ni wan sok mani abo simise mol brum tongnai je ro english ke sawo who does the will of God abides forever kai to ni musuk ma no khlainai boro bo mol brum
aro tongwinai ba mol brum brum kaitoni muchung ma tui klai ka ke abun mol brum brum ho mani nai hamani ko to kaitoni muchung mani seng ko ngunu go piles kan kaitoni muchung mani ka bojo tono ko bino siwi ma thangsak thang ni bonayo ke bono poito klai thang ni nayo bone muchung mani bosini thani nayo ke jeng piaba jeng naini kan ke Kristen ni bagai Tuanle borok manusia jeng oseng sana no bebak ni wan soko oseng sana mari kuni non torjaga omhai nge jeng sini muncul mana no jeng torjaku klainya ni nayo fulfill klainya ni nayo nge jeng kaitu ni muncul wo mati dong wani kaitu ni muncul mana klainya ni abo klai sugia nge obono jeng Kristen ro mana sini Orang jeng barban muito klanya nanai oseng sane mane kunui nong mane obo tamam busuk zoratui tongnai busuk zoratui important kaitani mokolo asai ketal mani loge jeng tuanai jeng soitani bekakni tigaisa bekago sogika tigaisa bekaknka kaitoni kaitoni bekago soika ge asai ketal mani loge no jeng teman coba wo kaitoni bekak ngai soitan ba coba spiritual war spiritual judo spiritual coba wo jeng kalaija nega jeng muito narak thai spiritual ni war ro teman jeng jitina hangke jeng polani bai no jeng panmanani nago to soitan ka sengsane mane khuni bai jeno teman temptation khlai sengsane mane khuni bai jeno capture khlai tongna nai teman jeng besak bono no musu piaba jeng bisingo phola tongo o phola no phola ke phola ne musu mate tongna nai yo phola musu mano khlai ne nai yo nge abano jisu kaitoni samo jeni jisu kristo ne samo jeni phola ni samo jeni trinity ni samo nge jeprono no jeni besago ke soitan samang klayo phola ke kaido samang klayo ke jeng muito narik kai asai ketal mani loge jeng phola ni coba wo klai ngui tongo ge jeng o coba no jiti na ni ke baina ni ke phola ni musung ti tongna ni nai jeng roman bu paul samani jeng nugo ge muito narik kai jeng u coba wo jini jot toni sai kotorku শত্রু কতরকু enemy সাব মুইতন্দারনি খরক থাম মানে কাই থাম যত্ত নিসাই কতরকু খ্রিস্টাননি শত্রু দं বংখা পৈলাসকাং তমাবো পৈলাসকাং চিনি সাকসাকনি মান চিনি বুসাক চিনি মুসুং মানে মান তমাই মালে যে প্রকরণ পল বুসালাংখা Roman chapter 7 was naik ke besak ni musuh mabai pola ni musuh mani je prone keweng laija teman malah jeng asai ketal mani ya gulo soitan jini besago samung kaimano pola ote samung kaimani ya boni phangkeri kya piaba besago tang bum jini mango bo samung kalai mana eget jini musuh mani belai kan kotor jini sak besak ni sak mangni musuh mani bo jini শত্রু কত খ্রিস্টানি শত্রু কত নেগে শয়তান bo sak নিজের তঙ্গু এগেতে গেছা নাম্বার 3 ওকে অসংসার খ্রিস্টান রকনি বাগে এনিমি কত শত্রু কত जों অসংসারনো তঙ্গি তঙ্গ পিয়াবা जों অসংসারনি লিয়া যিশু খ্রিস্ট जोंनो অককসাও নিরো অসংসারনি লিয়া নিরো 죽노 하리 버러 जों 어승사로 사람선에 동나이 피어 어승사로 동의 동안 빌라는스가 지수 크리스도 제프로 나파이나 네파요 앞으로 좀 어승사로 약할이 된다 이거 어승사 좀 넛랑만이 보래 보니 부사람 넛랑만이 보래 크리스탄로 넛랑만이 보래 어승사로 뭐 소금의 기비나 어느 바이올로서 이제 좀 어승사 워 동파는 어승사는 리야 좀 가이도니 버럭세
Jini hai bagai jeng gerake baca thai. Kristen rok ni omono kaisa wansuk mung tong thai je apro nang jeng da wansuk di je nang asai katal engka Kristen engka kebutubi kai tono man ka angke nang beba mane aram ke mungsa wanadoni kiri ke tongi mana jeng osung sarong tongi tongko sungsar je bugi ding jeng bugi nai borok corona maja ke jeng bumanjak nai borok bimar maja ke jeng bumanjak nai osung sarong tongi tongko osung sari borok khaina phiaba jin bisingo kaitani hasok phaija jini phola kathang engka hani bagai jeng sukno hani manino tui wansobi manka sukno hani manino jeng nuknani jengka sukno hani cuman jeng aroni borok engka phiaba kaitono maya borok ro borok pono wansobi maya ko borok bunu khoya ko hani boi moko engke osung sani mani khunino tui kaisan tok tomonai mal mata rokai mal mata rokai wasong nangya karon borok osung sani bagi simise hani bagai sungsani masaka manungka je besarni mucung mani manka ngeno borok santi degriya pia borok asuk be santi ingya borok engka juda tomanda phola bai snamjak jeng engka phola bai mangbai hani bagai jeng obono sitai sini kaita sotru tongo soitan jini sak ni mang ba besak deke jangke osungsa borona jeng detailo wansok layane osungsa jeng nai ni khangke sumsok bai kepleng haideba osungsa sumsok bai kepleng puila sekang temani bagai osungsa sumsok bai kepleng mengale osungsa engka soitan ni yago soitan engka hamyani bupa hai bole beba hamya soitan arni payo sumsok bono sumsok khlairo adon bai ebino nge sumsok ni yapang sumsok ni bupa bo jeng honai mana o sungsa soitan ni yago yapaljak soitan ni yago kalaijak bopro jepro adom bai ebi bro kaidini kokno khanaliya apro u sungsa soitani yagoiro yapairo ja haiboni jisu kristo boni jebu sawo jepro soitan bono juk manai hathai kusuk mawat langai bono jepro famlogo apro pila tamaisa jodi nang kaidini kubui busa hangke nang o pathorno o holongno rutis indi nisnam sabi teman mole beba soitani yago yapai roja hani bagai no pada seng bible na ligono pila john pila john chapter 1 chapter 5 verse 19 pila john chapter 5 verse 19 verse 19 ang polwana jeng le kaito ni basarok se kenai jeng sawi mano te bebak sengsar ke soitani yago kalaija jadi jeng ke kaito ni basarok te bebak ke soitani yago kalaija english oke hai ni sao we know that we are of God and the whole world lies under the sway of the wicked one whole world ni so sungsarke soitani yago kalaija kintu jengke aroni soitani amane sungsani liya jeng sungsani ongklaija diklaina za jisuli borok ngza kebe ke je asai ketal ngza do so jepro soitan angte pro saka Matthew chapter 4 jeng nai kenugo jepro soitan jisu kristono tlang thang paithago tomasa ano khunungke o sungsa jenu klaimani baba nono ronai waisha khulungi niso bokro bondi ane buskang ba teman mole temani bagi bos sama ang beba unang jenu klaimani abono ronai teman le bon yago ya parza o sungsa soitani yago ngaferi Luke go tang ne Luke chapter 4 6 verse 7
Luke chapter 4 verse 6 by 7. Ang poriwana 6 by 7. Tei soitan bono saka ang nono o harok ni bugras na muy asik jolma jolsano nini yago runai omoro bebag ani yago yaparzaka hake ang ani musum tui jesano fano omono ruwi mano tumon nung ano kulungke omoro bebag nini unganen. Yani oros soitan tumasya bebag nono runai omoro bebag na ani yapaw yaparzak này sao okay o sungsa soitan yako okay hani bagai o sungsa sumso wai kaplang tamam mala soitan yako singko bo sumso no klai na hani bagai o sungsa sumso ngru bangru okay salsa o sungsa no sokomona mo molbrum brum ni bagai ya kai tor tumane bagai soitan ro yapa tumane mo salsa dong so klai jak nai omo sokomon jak nai ke srap sa ni bagai se te teman bagai borok rok no tes kelayan ni bagai kebu borok rok kai tono de hamza kai tono hamza kai tono bekade ro obo soitan no ya parmani bising te obo saiman jago soitan ro de tongnai kai tono ro de tongnai obo tes kelayan ni bagai John chapter 12 verse 30 by 31. John 시간에 거듭은 가하 바로 chapter 12 verse 30 by 31. Ang pariwanan 30 and 31. Rohai ni siyawo tamukia Jisu borok no hai ni saka o kok ani bagai samaya norok ni bagai samase sung o sungsa ni bus tumna ni jora tabuk sokpaika tabuk o sungsa ni bugra deklai rohorjaka ne oro teman nai Jisu Kristo botomai siya o kok ani bagai samaya teman seng no jepro suar teman nai Jisu Kristo bo baptisma nafro boni sakawo pharup noklai pekya pharup ngai ke abro tmaisa omo ani sajla se omo ni boni kok nadi ngai uko or tmaisa boni bagiya tumanke sungsani borok rok ni bagise mane chini borok rok ni bagise ngai 31 okay tmaisa 31 tmaisa o sungsani bus tumnani jora tabuk sokpaikya tabuk o sungsani bugra deklai rohorjagane o sungsani bugra jepro bus tumjago o sungsani bugra sabo angte punsana soita bono yago bono Ephesian ro raja prince of the darkness o sungsangka soitani yawo kalaija hani bagi borodo manago himlai tonglayo o sungsangka manak soidan manak ke tongrawo soidan ka manak ni bupa bo manak okay je ket asai ketal nai je borok kebuino ji kebike ji suno mannai kai tono mannai bong ka pohoro pohol mane jukno hani poro je pila hai o sungsa soitani yago kalaija hani bagi sumsong bai kaplen tekesa number 2 o sungsa engka Bible sawo cengta te kaitono kiriya o sungsa engka cengta te kaitono kiriya kene Jisu sawo tamane o sungsa bomo hai tok sung siwo haga geseng Kristen ro obono sina nangai o sungsa tumabu jate sung sikangge sung o sungsa ni kagai o sungsa ro sung tongui pano o sungsa ni tong samung bai sung gedali hake tongui mano o sungsa tumabu sung kono busu na sung buji thai nam jadi Matai sullo tane Matai sullo chapter 16 verse 4 Matai 16 verse 4
tabukni borok rok busukse jengta goja kaitono busukse kiriya goja norok ano soidong punukding unko there is jonani o soidong no gerui karui te mungsa soidong pano norok punuk jaglak hake bo borok bai kagui tangka orot masa o generation English ko o generation tama tabukni umorok engka tabukni mor engka jengta goja te kaitono kiriya goja kaitono kiriya ketema kalaiman halibagina o sengsa haya o kelek sumsok bangrek sumsok bungrek salsa o sengsa dongsok kalaijak sok mojak nowani jorawo sumsok bang mani bagina o sengsa dui bai sok moi kibijaka tabo bible sawo o sengsa khor bai sok mojak ini jung Peter rajun nugu okay number 3 o sengsa sumsok bai kepleng sumsok o sengsa ka sumsok te kaitono kiriya o bar jeng nugu jeng Mark chapter 8 verse 38 thangke nugnai gete gesa o sengsa engka tmonai poito kerui ngrek te hamya ngrek o sengsa no disut manisa poito kerui ngrek borok te hamya nei jeng samai nugu Matthew 17 Matthew 17 ang pornai Jisu hai ini saka norok busuk se poito kerui geja norok busuk se caya geja norok bai ang te sal busuk matong na nang no te sal busuk norok no khamalok na nang no a serai no orotu budi o sengsar engka poito faithless generation nation poito kerui ngrek nai hamya ngrek nai je o sengsar dema o sengsar sitra te hamya ngrek omaseng bana jeng nubu ge o sengsar jengno phemlok nai o sengsar jengno phemlok nai temani phemlok nai temani male jengno phemlok ru jeng soitani bagai khlai kaitani bagai khlaime ya ngru omo haikeno jeng norogo sogya bana morgo sogya bana jeng phemlok jak nai ge phemlok jakmawo kalayana teke o sengsa demabu buru jeng srai ke jeng sinari nangnai jeng bible naitubnari nangnai barbana jeng bono khananari nangnai o sengsa jeni bagai demabu o sengsa dema ngnai o sengsa no kaito dema khlainai ge jate jeng o sengsa bai bahake halok bonai tabun je manai no srasane hene siwo o malai no tanang mana temanai pura neng rang ro khol omos invest khaya je tongmani ayo tabuk roni neng nok temporary tangka ge nang aro lakh khoros khayable srasane bagi omo haino jeng o sengsa ane besak ane o sengsa ni tong samung o sengsa ni mani salsa pai kanai hai bagi Paul barbar jeng sawo bible sawo pai play yani bagi sikhatiri o sengsan ka sapsani bagi sapsakan pai thanai chukna hani bagi khatiri aro kuruma bu chaya mungsa nosong ya hon kok sudah kok jeng o sengsa ni jeng kebuino seng sitai o sengsa jengno phemlok nai hani bagi bible sawo o sengsar bai bayat ta khadi o sengsar bai bayat khamani le tamanai kaitoni sotro ngani siklayo nei James chapter 4 verse 4 singgo finally man Jacob 4 verse 4 Purana o tong mong siprarok sengsani borobrok tong tui tong mai abo kaitor bai kena ari ngase kalayo hunei norok sawi manyada sengsani borok rok tong tui tong na nai borok bo kaitor bai kena ari ngase kalayo
Sengsar bai apke tongnani sengsar bai no kai kaha ke tongma nai kya ke bo sengsar bai kaitor bai kena ari ingma se klai jeng sengsar ni ya jeng sengsar ni tiklai naja jeng sengsar no tongo hai pun sengsar ni ya moi to nal gemo sengsar no tongko hai pun sengsar ni ya jeng kaitor ni se jeng sukno hane borok se ketika saya seng omong besitai seng sengsar ni lian ada di nyawa sengsar tongpro sengsar sengsar seng no naisrewo kami to tongbai na sini Kristen ni tinta kotor sotru tongu bongka soitan sini besar sini sak ni besar basak ni mang dikasih ke sengsar seng sengsar ni lian bagi no sengsar ni borok roke seng no naisrewo jeng Kristen kebu Kristen ro jese pana kaha samang kali hai pana borok rok hai ne borok no naisrewo temani bagi temani male nirok sengsar ni liya sengsar ka soitan ni nges sengka kaitu ni khakba saja kaitu bai soitan sengsar ro temane jeng spiritual cobawo hai bagai soitan borok ni bisingo samang kami bai borok rok hai so naisrewo Kristen kebu Kristen of course tabo kebang ma podre pod saksano Kristen go sinai tongo hai pun kebu Kristen ya kebu Kristen ke bini hanya kalai sima ya saksi hanya ngai tongai ba bino hanya kalai ya amano Kristen teman le Jisu ni life sin euro faiza Jisu ke hanya kalai ya amah ini Kristen go ke hanya kalai ya gaya hai pun borok Kristen naisrewo teman yang bagi malah seng sengsar ni liya 1 John chapter 3 verse 13 1 John chapter 3 verse 13 ang perwana takuk ro tumong sengsar ni borok ro norok no naisleke norok tawanadi piaba sengsar ni borok ro naislefano tawanadi nisa sengsar ni borok naislenai hai pana tawanadi seng oro John no saman no mana sengsar ni borok naislenai jingno ketika saya Gospel of John chapter 15 thangai Gospel John mata kotma kahan John sumane kotma kahan chapter 15 18 is 20 jora sengsar norok no naisleke abo ano naisle mase kala kunai norok sisubdi norok sengsar ni matla sengsar bini hamzak ma borok haike norok no hamzak khamun tamoke ang norok no sengsar bising ni saikya hake norok sengsar ni ya abani bagi no sengsar norok no naisle jago ang norok no samano muito naredi selen bini nok pang ni slai kotoria borok rok ano suda satoke norok no bo satok nai pia ani kok khanake norok ni kok bo khananai oro sengsar seno naisle nai teman le ano si borok satok untin norok no satok nai iseng sengsar ni liya ang norok no sengsar ni sekali naka ani bagai sengsar ni borok ano naisle mani norok no bo naisle nai ga sengsar seno naisle nai hani bagai tongke sep nai podre pod jengjal phananjak nai kaidini kok sana musu phano bornono saruyang nai ang waisa kaisa borok ni Punjabi ni testimony khanamani Guwahati o bo age Kristen ngia aprong kai nogana gini ro kahano mane nungsa issue kre nungsa problem kre hai pono je problem kai tono sine oi kai tono mane borok kai tono khulum nani jengka kabi kai tono suga Jisu Kristo no khulum nani jengka aprong ni jimi ke nog rogo bo haine kosok ro khibepu lama rogo bo
podre pod kibi hingani kosto khairo ko go omahai mani yagolo omahai ase kosto roja khanisha gatik no jepro जों kaitano mana जों soitani borong ni dolia kaitani dolo sokya ngab sotrung lai khanable जों to borok no hamjago haibon borok जों no hamjak nani ngab naisirasi nai जों naisira nai जों orang hanya bagino Yesus Kristus tahu nerok naisira nai ke us sengsa Kristen nerok bagai kebeng nai bono kebeng nai kotor ni bisingo o sengsa jadi sak ni besak be Kristano kebeng ge teman le sak ni musuh mani je propron sak ni musuh mani phola ni musuh mani kebeng ga tapi nasi muito tong tai o sengsa जों no kebeng nai apro जों kai dang suri tai ngak जों kebeng nai ni siwi tong kang ke जों je propron ready ngi tong mo tiar ngi tong mo John chapter 17 verse 40 Gospel John 17 verse 40 Ang borok no ni kok khanarukha hake sengsa borok no naisle jakha tamne hunke ang o sengsaniya entui no borok po sengsaniya Yesus Kristus kumisa ang o sengsaniya entui no bono poito plaine borok kubu matangjak borok po o sengsaniya hani bagino sengsani borok ro junno naisle jago ke Matthew Matthew utang ipiana Matthew chapter 5 verse 11 and 12 Yang pertama, Matthew chapter 5 verse 11 and 12. Norok ani borok bai, bui norok no laci ruke, norok no satoke, norok no tatal ke kok hamia sake, norok hamsaza. Khas rangdi tong di tamni ke, juk no hawo norok ni bagi sokat kebang ma khatijat tongo, norok ni slai sekan tong nai diari robo, borok rok omotui ke no satok ka. Aro sing tumano, sing sengsa kosto sa kosto tong kese omahai ingro teman tai seng belai kira dukho nang ni tong tai khas randi niso tis tong thok di niso teman bagai sokat khatijak tong agene Yesus Kristus sao sijak satok jak nai kosto man nai tek to rozak nai ai kono o tek to ni bising tino kosto ni bising tino seng siwo kebu जों kaitoni borok de borokya tebo जों janai nai jakmani haiklayo kebu kaitoni no hamjak nang de hamjakya angke jesek nang kosto sojo khayo tekto nang sojo khayo asik no nang hamsajak asik no sokat rajak nai angke borok nono wala ke nang borok wala thai de khlai wala ya borok no bagai shuru borok bagai kaham nai borok no desa hamjak di desa Gen borok salsa kaitin aro borok ma phainai Kristen sengsaro kosto tekto जों manai haibana जों tabok bahai ke जों tongthai muitonar bi sengsano जों ang saka sengsar ungka sumso bai kaplan sengsano jisu tamasa adulterate generation tamanai hamia sitra sumsok kaplan poito gerei hamia podre podcast Yesus Kristus sama ni nugu nega tabuk sung osung sa na sung romui manka pomohai tiba salsa komor thanai bo salsa sokomor rajak nai Yesus Kristus bai sung no Yesus Kristus sini subrai Yesus Kristus sung no osung sani osung sumsok kaplan sung sani o hamia sung sani जों no sekagina ka sekagina wi boni borok snaka boni besas snamka जों jepro boni besa ngyako jepro जों manak mawo tongo usung sana tuwi sini gyan griko sini wansok nung sok yako tomon जों manak mawo tongza ani bagai जों osung sana bebak nei tong thokza gi tong tomon जों siya जों no hoya Piaba. Now, जों nuka osungsa
hamya, sitra, boitokuri, salsa sokomor janai, kaidoni sotru, obosun, shika, mokol nukha, nukhoi manka, tejing sengsanos namnai ni, again so basazak, sengobo shika, nukha, sini spiritual mokol kulok zakha. Ingke seng tabo o sengsano bahai ke seng nukthai, bahai ke seng respond rothai, bahai ke seng value klaitai. Bible tamasa pada Samung thang ayat. Samung chapter 2 verse 40. Samung chapter 2 verse 40. Samung chapter 2 verse 40. Tebo kok kabangma sawi Peter borok no hai henei koi saka o borok hamyarok yagul suzagan narok aroni yokna naidi oro Peter tamaisa kabangma kok samani bisingo u kok no ugo saka o kaidor o sengsano salsa sokomonai aroni yokna naidi sengsar salsa sokmo jaknai. In Galatians chapter 1 verse 4. Galatians chapter 1 verse 4. Tabuk ni omo hamyani yakni jengno piok na bagai Kristo jini apa kaito mucung mati jini sumsok ni bagai bo sakno reka. Jengno umol hayani bagai omol hayani o sengsari jengno piok na bagai Yesus Kristo Calvary krus otikya. Jengno sawi naka, jengno tisai naka, jengno kagi naka, jengtai sokomor jatliya. Tabuk di gudak bai mairung no saima hai. Gudak no ke tumakai sogi kibu. Ini akabate kaisa tumaho maisla bai bukubu no saima hai. Jeng ke serai pro tumakai mana serai pro ya jeng ager ogun dugu ma babu kedok lai ni ba. Tumanu jeng ang broni jebus kaima pai kya. Mai nak mani porewo mai no jeng siu bai ling bai. Siu i bukubu ke ngomong tang bai. Mana sikan ke ne bukubu sai dong ni tang bai. Okay, mai silang ke butu ngidong uriya. Okay, borong jeng nawi gulau dawo buku no ke sogi kibu. Okay, omo hai no sengbu saija. Kai to je junno sainaka mana no boni kok kananai boni kok no poito klani boro boni bukhago unza. Bobai sekak nazak sengsani sekak za. Je poito klani boni sengsani sekak za. Engke sekak zat engke bobai mo brum tongnai je gudak ba buku engke horos hokjaknai mane sokomor jaknai o sengsar sokomor jaknai o sengsar sokomoni yagulo borokku mo kemono kiplai roi jaknai engke jeng Kristen ni bisingo mana jeng sengsano tabo komo hai jeng sika sokomor jaknai. Ini Kristen ni bisingo portam Kristen jeng nugo bong hai porsa angke omo hai borok sengsar baino gerungi tong sengsani jat tongmung samung baino tongwi tongo borok no aroni borok sekagi pai ya kagi pai ya. Gak borok ni jibon jeng temanu mengsa pele mani kuri borok kaitani besadeng ka soidani besadeng ka sijak dia borok no jeng baksa waishu oma haike bo honi mano roibar Christian mane roibar nukjaka roibar tangka tei sombani jemi shonibar ke Christian hi sijak dia roibar kaisa tangma ba Christian hi sijaka ge baksa oma haibo tongo je Christmas ro Good Friday ro kaisa tangna
바다 서바라고 탔나요? 그 버럭 로이바로 시미노 크리스탄. Actually 버럭 그 크리스탄 그 이게 जों बरकनि पांमों सामबायनो सिउ जिसु दिनै बाइबेलबो सावो निर बुथाइबायनो बुफांसिनि जागनाय होननाय इंगा ती कैसा अमाहाय दंगो अमाहायखौ जों लोगो माने दिनै साखसिनि जरावो ताबकनि जरावो जों नायनि खांखे ख्रिस्टान रकनो नायनि खांखे बर' तमा बक्सा बर' बाय तसो दं सबलिया जों संसानि सिकाक जाखाबा बर' बाय तसो दं सबलिया इंगा बर' बाय दं सबलिया इंगा तमा nganaंनाय सन्यासी इंमाहाय तमांनाय माने जों बर' बाय दंगो कसो कथालिया अमायखौ वान सबनाय हानि बागै आं वाइसु खोनाबो बर'सि आगे खोनामाने कुसुमरक बाय कसकरक बाय गाना सासि हिंमैया गाना हिंया ख्रिस्टान ब नन ख्रिस्टान ब गाना सानि हिंया तमने बर' तबकरनि बर' कुसुम बर' कायदनि बर' गिया के अमहाय के जों 어머하니까 지금 그러면 소녀시 가고이 먹은 거 통해 너무 되겠지? 응시래. 이게 지금 누구? 대개사 이게 어머시 아서 그의 크리스찬 덕도 못만 지금 어승사로 공파는 승사바이 지금 가게 동 오 크리스찬로 버러 만약 는 승산의 버러로 보이는 는 동고 하이퍼는 는 버럭니 똥멍 바이 그달이야 버럭니 똥멍 바이는 세카 네제너스 세카게 동고 너니 버럭니 부스간 거는 너니 똥멍 가함는 부르고 버럭노 스름이야 너니 똥멍노는 부르고 크리스찬이 똥멍노는 부르고 이게 어머세 크리스탄로 승 동난이 거예요. 승사는 동난 지수 봐요. 사조라. 아이바는 버럭니 동문 너승 나이야고 진이 동문 너. 그러니까 버럭 너 진이 무슨 거 인플루언스 클라이야 게. 다버런디 소무드로워 아동. 아블 아리 여기 동 소무드로 아동. 즉 롱이 비싸. 아이바는 소무드로 또 인카탄도 송바이급는. 아이바는 송 오버럭 강의 동이만은 송버럭는 무슨 거 하야. 이게 어머하이나 정부 어승사로 동거에 정 보러 따고 소모들하고 동거에 보러 미신 송 하루에 그 동마하이 정부 어머하이는 마동나 승사로 동거 아이번은 승사니 원속만 승사니 동문 싸문 승사니 제 ज्ञान अब चिनी बिसिङ हारो याके हानि बादी काइतोनि ज्ञान न काइतोनि नाइते काइतोनि मुसुते काइतो जाजाते चिनबनो चिनी सागो मा दंरोनाय अमसे क्रिस्तान गबै जों दंथाय नों कमप्लिटलि बरो कागै दंमैया बरो नाइसिरे मैया बरो जों दंबा जों रयबदिन गेजा फायो अयनदिन बाइबल स्टाडी खालायो आइफोन सारा दै बाद इनके बरबायनो दङ अफिसाव हुन्दी स्कुलाव हुन्दी कलेजाव हुन्दी जों बरबायनो दङ गे बरकनो बरनि बसकाव जों मा जोंनाय बरक मा जों ना थाइखै जों सि बरक मरो थाय चिनि काहानो काइदनि रौनो मुसुमानो जों बरकनो मा रनाय जन 17 verse 50 John 17 verse 15 Nampoiwana Borokna osungsani tlanding hnei ang nono hnya tamoke soitani yak ni simise katirui tondi no Jisu tamasya borno sungsani tlanding haya soitani arnise katirui tondi 이것은 소이탄, 어승사, 소이탄, 배방은 거꾸로 나나나이, 나이단, 하여간 좀 아들 가게 동나나나이. 좀 승차로는 동의 동거,
하이퍼는 승산이 하야노 지니 어로 낭야자 게 증동나 낭나이 게 승사 그러니까 소이다니 야고 함야의 커플은 숨소의 커플은 아르미슨 가게 동나 낭나이 너 크리스트 우로 증 때위셔프로 안 꼭꼭 사원은 승 오승사 소이다니 야고 시인게 예수 크리스도 증로 도만이 승사의 야가리 kallang loge asai kata umman yoga loge 증로 kallang khangya 오승사로 동위노 증 그부 증 proman punuk mano 증 boni busa ngate buinobo 증 boni thani tobui mano te jini tes 오승사로 tes solenai tes manena 증 bono 그부 de hamza kosto tek tobo dukho kosto obo 증 bono buskango rowi de tong ngakaba kosto kisaman kangena yakai thangpaikya omai kristen okos kolomon pongo broko bui ke kaitano manya ko ke jeng buskan ni salo okok no ang sawane kaito basili sobre jesu kristo boni busarok no usungsaro temani usungsar soitani yako singe usungsaro temani soitani kingdom singe usungsaro temani kalangi tha obroti ang sawane tini asuzoran payusne soinai bugra kaito no hambai dawo nang sengno nini kokthai sirnani kokthai wansuknani jora roka ani bai dono hambai tini jeng kristan bai sungsa ni halo no ti jeng wansuk laikya jeng o sungsaro yakare nang jengno kalangka piaba o sungsarangka soitani yako te o sungsarangka sumsok kepleng o sungsarangka jaya hamya bai kepleng piaba o sungsani o sungsarang jeng tongwi tongko o hamya saya bai jeng bai ke kari tongnai awon nang jeng no phurungui tongko kaito ni kokthaibo jeng mana ani bai kaito no hambai tebo jeng nang phaya sak jora tei jate jeng somodoni songkoplungbo tongwi bo boni bo sago songhaya ke tongwi tongma hai jengbo omo hai keno jini jeng o sungsaro tongwi bo hamya saya sumsok koplungbo tongwi bo o sumsok jini oro harya ke tongwi manani kaito nang jeng jubani ni thani beba mo ya pharo bugra jisu mo shirisa amen